Bonjour à tous. Alors, bon, vous avez vu, normalement, moi j'avais vu qu'il n'y aurait pas eu d'élection, sauf que vous savez que les énergies changent parce qu'il se passe plein de choses pour que le monde s'éveille. Voilà. Sauf qu'on a du mal à réveiller les gens, et donc j'ai refait le tirage puisque mes guides me disaient de refaire un tirage, euh, et on a vu qu'il y aurait certainement le premier tour, voilà, afin de, euh, de prouver les fraudes. OK? Donc, comme il va y avoir un premier tour, il faut qu'on sache avec qui il va y avoir cette fraude. Vous comprenez? Donc, il y a 12 personnes d'inscrits, voilà, certifiés, qui feront partie des votes. D'accord? Donc, on va les faire à 12. Alors, je commence. Je fais dans l'ordre où j'ai trouvé les noms, où j'ai écrit. Donc, Philippe Poutou, d'accord? Alors, concernant les élections. Alors, après, attention, moi j'ai dit qu'il y aura normalement un premier tour pour prouver les fraudes, mais au départ, j'avais vu qu'il n'y aurait pas d'élection. Donc, il est possible qu'entre-temps, si les gens s'éveillent, il reste un mois, donc on va espérer que ça rechange. C'est ça, les cartes. Après, vous savez bien qu'on a notre libre arbitre. Donc ça, faut bien comprendre, voilà. Donc on va demander Philippe Poutou. Sur les élections, qu'est-ce qui va se passer? Bon, alors c'est bien ça, puisque vous voyez ici, on nous dit dans les prochaines semaines. Bon, c'est dans un mois. Alors, pouvez-vous nous donner un autre message concernant Philippe Poutou? Alors, attendez, vous voyez, attendez de voir ce qui se passe. Vous voyez, donc ça peut encore changer. Il se peut qu'il n'y ait pas d'élection. Il est possible. Ça va dépendre de notre comportement à nous. Sinon, les gens, après, ils sont bien obligés de faire des choses pour que les gens voient ce qui se passe. OK? Donc, ça, c'est fait. Je vais prendre mon gros jeu. Comme les continents sont sortis, eh bien, ça tombe bien. Voilà. Alors, concernant les élections, je vais essayer avec mon gros jeu. Je sais pas. Pour les élections, franchement, j'ai pas fait de jeu. Alors, s'il vous plaît, concernant Philippe Poutou. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire au sujet des élections qui auront lieu le 10 avril en France? Alors, ici, on a le débordement, la goutte qui fait déborder le vase. Donc, vous voyez, déjà, ça commence mal. Alors, s'il vous plaît, concernant Philippe Poutou. Alors, lui, c'est l'anticapitaliste. Donc, lui, à mon avis, déjà, il s'est présenté parce que, voilà, il y a peut-être autre chose qui se passe, mais attention. Alors, s'il vous plaît, concernant Philippe Poutou, l'automne. Bon. C'est quelqu'un qui s'adapte, qui négocie, d'accord, pour trouver sa place. Il bataille pour trouver sa place. Voilà. Alors, s'il vous plaît. Alors, il bataille pour trouver sa place contre l'ennemi, d'accord. Alors, ici, on parle d'une femme âgée, des nuages, donc des obstacles, pour mettre obstacle à une femme âgée. Bon, alors, c'est vrai qu'elles sont pas âgées, les dames, mais bon, elles ont quand même un certain âge, d'accord? Voilà. Il y a un doute, voilà, et l'adversaire. Donc ici, moi, ce que je vois, c'est que lui, il est là vraiment pour, vous voyez, mettre un coup de couteau dans le dos, d'accord, à une femme. Pour lui mettre des obstacles, d'accord? C'est quelqu'un qu'il faut se méfier. C'est un adversaire. Ça, on le sait, voilà. On n'a aucun doute là-dessus. Bon, alors pour moi ici, il y a quand même la carte de l'automne. Donc la carte de l'automne, c'est aussi la perte, d'accord? Mais vous voyez, voilà, regardez, décision. Il est temps de se bouger, d'accord? Il est temps de prendre des décisions pour notre avenir, d'accord?
prendre conscience de notre potentiel et la désobéissance. Ok? Et la campagne. Donc, bien se mettre au calme, d'accord, méditer, hein, et bien comprendre tout ce qui se passe. Il faut absolument que, voilà, ça bouge. Ok? Voilà. Alors ça, c'est ce qu'on peut voir. Donc ici, vous voyez, ça parle bien. Hein. Il est seulement là pour bloquer, pour mettre des obstacles à une femme. Donc peut-être Marine, mais bon, moi je vous dis, de toute façon, ils sont tous pareils. Hein. Alors, on a la carte de l'hésitation, dépendant. Donc, vous voyez, il a hésité, mais il est là par obligation, hein, d'accord? Il est dépendant de quelqu'un. Hein. On a se délivrer. Voilà, en fait, c'est ça, regardez. Il a hésité, on lui a demandé, hein, on lui a demandé de se présenter pour se délivrer de l'ennemi qui croit, hein, voilà, ennemi d'une femme. Il y a l'humiliation, donc ils sont là pour humilier, voilà, hein, vous savez qui, on est d'accord, voilà. On a culpabilité et viol. Donc ici, moi je dirais que ils sont là pour moi, le viol, c'est quand même la trahison, c'est ceci, c'est cela, d'accord? Donc, ils sont là pour humilier, hein, la faire culpabiliser, d'accord? Et je sais pas comment vous l'expliquer. Voilà, vous voyez, embarrassé, confus. Lui, il est là, mais vraiment parce que on lui a... Voilà, on lui a demandé d'être là. Alors, peut-être aussi, attention, hein, qu'on lui a fait... peut-être que c'est encore où on apprendra un jour peut-être des choses là-dessus. D'accord? Parce que vous voyez, on a humiliation, culpabilité, viol. Hein, d'accord? Embarrassé, confus. Donc, on lui a peut-être pas laissé le choix. On lui a peut-être dit, voilà, tu te présentes, tu fais rien pour gagner, mais tu fais barrage à une femme, d'accord? Sinon, bah, on dévoile certaines choses. Hein. Bon, moi, je ne dis ça, je ne dis rien. Je peux me tromper, bien entendu, d'accord? Alors, ici, s'il vous plaît. Moi, j'ai même pas vu sa tête à lui. Alors, hésitation, on a les voyages, donc les déplacements. Dépendant, on a la réflexion. Vous voyez? La patience, hein? Donc, ça peut faire aussi partie de ce trafic. OK? Alors, se délivrer, on a la clairvoyance. Donc, il faut suivre son intuition. D'accord? Il faut réfléchir avant d'agir. Il faut être intelligent. On a la famille. Donc, vous voyez, c'est bien ce que je dis. Hein. En fait, c'est toute une équipe. D'accord? C'est toute une équipe. Il faut bien voir ce qui se passe. On a la famille et on a la maison, les liens solides. Vous voyez? Donc, pour moi, c'est ça. Hein. C'est prévu ensemble. Alors, humiliation. S'il vous plaît, qu'est-ce que vous pouvez nous dire pour les élections? Philippe Poteau. Le verdict, regardez. Le travail et le verdict. Donc, les activités, les actions, il y aura un verdict sur l'humiliation. D'accord? Des vérités qui vont éclater. Alors, ici, culpabilité. On a le retour, hein, donc on revient sur ses décisions, mais là, je pense qu'il ne va pas pouvoir. Voilà. Vous voyez, regardez, sur la carte du viol, d'accord, on a la tranquillité, regardez. Le calme, la paix, la libération. Donc, vous voyez, mon interprétation n'est peut-être pas mauvaise, hein, parce que de toute façon, ils sont tous là-dedans, d'accord? Ils ont tous des casseroles au cul. Hein.
Ça, il faut bien que vous compreniez. Alors, la carte est retournée. Ici, embarrassé, confus, on a la santé, physique ou psychique. Bon, il va pas tenir le coup, le gars, hein, d'accord? Mais vous voyez ici, il y a la carte de la dépendance, d'accord? Donc, il est dépendant de quelque chose. Et dépendant de cette équipe, on le voit bien ici, d'accord? La clairvoyance, la famille, la maison. Sur la clairvoyance, moi, je vois bien que vous voyez, on veut maîtriser les événements. Donc, on veut maîtriser, on veut, voilà, arnaquer, frauder, hein, encore une fois, ces petits papiers dans la boîte. OK? Mais, vous voyez, il y a des gens ici qui travaillent, hein. Ils vont être humiliés, ces gens. D'accord? Parce qu'il y a des gens qui travaillent ici, hein, d'accord? Qui sont en action et pour prouver les vérités. Donc, vous voyez, pour moi, cette vérité de fraude. OK? Voilà. Eh bien, écoutez, voilà ce que je peux vous dire pour ce monsieur. Déjà, alors, j'ai vu qu'il fait partie des anticapitalistes, mais je sais même pas la tête qu'il a, je n'ai pas regardé. Voilà. Donc, je vous fais des bisous, je continue avec les autres, je vous dis à tout à l'heure.